Ghânèka cè' raddhinna, kantha ghânèka Barbie. Matoro'a tang sabâ, tolong dhu panjhâ'aghi. Pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk saloni. Ayo terrossaghi. Mèsem madhu korang, aghâbâyân cukemmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalim. Lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, ajunan, secara khusus habibana wa sayyidana Hadratal Habib Alwi Al-Baiti sè dhâri Ambunten. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Rafiq, ajunan Kyai Haji Fahrul Razi, ajunan Kyai Haji Ramda, bân sadhâjâ para kyaè, ta' kalèp ajunan Kyai Mujahid, ajunan Kyai Sukamto, bân sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong, namong meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ka ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara khusus pemangku Dhisa Cempaka ghi. Ajunan sè molja Bapak Nailur beserta seluruh aparatur dhisaèpon, sahibud da'wah wa sahibul manzil, pemangku Yayasan Al-Ma'unah, ka'dinto Kyai Haji Suratna, bân sadhâjâ jajaran majelis masyayikh dhâri Yayasan Al-Ma'unah, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ajunan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan samangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir apangghi apolong dalam rangka Haflatul Imtihan Lembaga Pendidikan Islam Miftahul Ulum. Samoghâ'â ponapa sè èkaniyat bi' kaulâ ajunan sareng Allah ètekkanè kalabân ghâmpang. Acara met-salamet mangkèn ka'dinto ngèbâ'â kasalameddhân dâ' kaulâ bân ajunan secara umum, secara khusus pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto è Miftahul Ulum. Sareng Allah èparèngè tabukka' atè. Amin. Èparèngè ilmu maso' kalabân ghâmpang. Amin. Èlmo sè ampon èkaollè dhâddhi èlmo sè manfaat, tor dhâddhi èlmo sè barokah, dhâddhi na' poto sè masenneng macellep dâ' ka orèng seppona, molaè dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Karena anak nèka merupakan samratul qalbi, buwâna atè setiap manossa nèka bâdâ è ana'. Sehingga ta' nèng bhunten orèng sè èkoca' bhunga ka'dinto ngaghungè auladan mubarakin, auladan sholihin. Bhunga nèka èkaandi' bi' orèng sè orèng nèka andi' na' poto soleh. Nèka jembhâr odi' nèka. Meskipun kaulâ bân ajunan ètakdir lo' patè soghi, kèng mon na' poto aro'-toro' oca', na' potona to'at dâ' ajunan Allah, nèka bhâkal adhâddhiyâghi rèng seppo nèka tennang. Kaulâ bân ajunan makè la soghi luar biasa, dhunnyana bânnya', kèng andi' ana' tello' ètabâng polisi kabbhi. Kaulâ bân sampèyan makè tèdung è spring bed, lo' ngèdhâ tèdung, hadirin. Bi' sè kèr-pèkkèran na' poto. Tinggal makè tèdung è sangghâr, kèng mon ana' aro'-toro' oca', dhâddhi na' poto sè mabhunga dâ' ka orèng towa. Atè nèka jembhâr. Loh, bagaimana agar anak itu bisa menjadi anak-anak yang baik? Ternyata ada dua hal yang berkaitan sè ta' bisa èpèsa, ca'èpon ulama. Sè pertama, ana' nèka bhâkal saè tergantung saè bân bhâghussa orèng towa, tergantung hubunganna rèng towa dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mungkin, jhâ' dengan ana' nèka ollèna. Mon ollèna apa kan tergantung pajhidhâna, èngghi kan? Dhâddhi wajar mon enga' kaulâ bân ajunan orèng Madhurâ nèka kobârnana kolè' potè ta' potè, celleng ta' celleng, bânnya'an sè bungo. Termasuk sè neggu' mik nèka padâ. Anapa? Ya noron ka rèng towa. Artèna ana' nèka pagghun entar ka attas. Napa ca'na bapa', napa ca'na embu'. Tergantung. Mon pas sampè' orèng Campaka nèka, orèng Jemparing nèka pas andi' ana' pas anang potè, bapa' potton, ghellâ non. Tatangghâ curiga kabbhi, masa ollèna bapa' jâ ya. Sènga' kèng sè ghi' entar ka Sorbhâjâ bâri' ngero. Pa'-napa' nèka tergantung di atas. Sehingga mon orèng towa nèka ahli to'at, ahli ibadah, biyasana na' poto nèka ghâmpang alako to'at, ghâmpang alako ibadah, manabi èawwali dâri ibadahna orèng towa, èmolaè dâri ibadahna orèng seppo. Ana' nèka pastè noron ka rèng seppo, hadirin. Kecuali èlmo. Mon èlmo nèka naghi najjhâr, èlmo nèka lo' bisa. Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Èlmo nèka ta' ètoronnaghi, èlmo nèka kodhu ajhâr. Kèng mon sè laèn, bentuk bhâdhân nèka biyasana noron ka rèng seppo. Mon ta' noron ka eppa', noron ka embu'. Èngghi napa èngghi? Ponapa polè? Karakter, sifat. Biyasana mon rèng towa lebur apèsowan makè anang santa' mon ngoca'. Èngghi. Tapè sè bânnya' noron nèka biyasana ana' nèka bânnè ka bapa' tapè ka embu'. Biyasana. Mon embu' nèka ahli ngajhi, tèngghu anang. Insyaallah na'-kana' sè bhâghus. Meskipun bapa' lo' patè ahli ngajhi. Kaulâ bânnè kèng ngabâlâ lakè'-lakè' ma' lè jhubâ' bânnè, Bu. Kèng ana' nèka sè nantowaghi sampèyan, apa-napa? Polana rèng binè' nèka bheddhâna ana'. Jhâ' 9 bulân bâdâ è tabung sampèyan. Bhender. Marè 9 bulân bâdâ è tabung sampèyan, kalowar 2 taon nyoso ka sampèyan. Mangkana ana' nèka pastè bâtek karakter nèka lebbi semma' ka sampèyan. Samponna ana' kènè' para' towa'a nèka bânnè masemma' ka bapa', pagghun ka sampèyan. Arapa? Èbesbes mon bi' tang kanca. Jhâ' lo' dâlâtènan rèya. Mon bi' embu' kan yo sarto, mènta apa èmellèyaghi, ta' andi' yo tangaghi, èngghi. Mon bi' bapa' rèya, ècongkottaghi mon ta' èbhântèngngaghi jhâna pon. Mangkana ana' nèka bânnè lebbi semma' ka bapa', tapè ana' nèka lebbi semma' ka embu'. Dâri segi karakterna apa saos. Mangkana jhâ' heran ketika è Qur'an nèka Allah acarèta masalah Kan'an, Kan'an nèka kafir, ternyata pottrana Nabbhi Nuh. Mè' kafir jhâ' pottrana Nabbhi Nuh. Bânnè noron ka Nabbhi Nuh, tapè noron ka binèna Nabbhi Nuh nèka sè kafir. Mangkana anang nèka ta' bhâghus. Mangkana sè parlo èpabeccè', ca'èpon ulama, rèng binè' nèka mon la kadhung bhâghus, mon rèng binè' nèka kadhung saè, insyaallah pottrana bhâkal saè. Èdu'aaghina, Jemparing nèka nè'-binè' madhâr dhâddhi orèng binè' solèha kabbhi. Kèng insyaallah nèka jhâ' bânnya'an binè' sè ka pangajiân, kè' lakè' palèng nyèram bhâko. Mon ta' kèng la-kala kabbhina sè ka' kanto nèka, mon ta' kèng lakèng bânnya' matè nèka janda rè-karè. Ca'na sapa ghulâ sè lebur ka janda nèka? Enten makè lo' janda kor endâ' mayu, lè. Sapa ngoca' hahai? Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng lakar orèng lakè' bân orèng binè' nèka, Ka', secara penelitian dokter, ca'èpon WHO, ghâmpangan rèng lakè' matè kaadâ', Bu. Èngghi, bânnè karo kanto, makè Bhângkalan bânnya' matè kè' lakè'. Makè janda bânnya' kèya, kassa'. Padâ. Mangkana lakar ghu-lagghu nèka aslina mon pas sampè' rèng lakè' paghuna binè sèttongan kabbhi nèka èpadâ emma' karè rèng. Nah, lagi semari iyâ merengut, jâ' ceramah dâ' iyâ mèta. Mèta akan dâ' laèn bhâi. Mon nèka lo' bisa, Ka'. Ghulâ mangkè apidato, ibu-ibu, rèng lakè' abinè polè nèka èbâghi bi' Allah dâlem Al-Qur'an. Setuju napa bhunten? Nyambit. Setuju. Kor bânnè tang lakè'. Lakèna orèng ropa binè kabbhi, dhing dhibi' ro jâ' li-ghuli, dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Memang secara penelitian, lakar rèng lakè' nèka ghâmpang matè. Ghâmpang sakè', ghâmpang matè. Sampèyan la ta' osa entar ka penelitian la. La buktèyaghi sè bâdâ è Jemparing nèka. Jemparing nèka coba sampèyan perhatikan. Sè bânnya' matè kaadâ' è kanto nèka rèng lakè' napa rèng binè'? Rèng lakè' kan, ghi? Nèser sampèyan, Ka'. Mangkana ya' potongan tang adâ' la bânnya' sè lop-èlop la nadâ. Èdu'aaghi la mandhâr lanjhângnga, Ka'. Omor, Ka'. Mandhâr lanjhâng omor. Amin. Mandhâr abit sè matè, ya, Ka'. Amin. Mandhâr ta' dhuli matè. Amin. Nèser sè binè'. Bukan, kan dhâddhi janda mutu. Bahaya sampèyan, Bu. Coba, mulai dari sakè' sampè' ka sèdhâ nèka pastè bânnya' rèng lakè'. Coba è kanto nèka, sè senneng tambâni panyakèt, kè' sakè'an nèka rèng binè' napa rèng lakè'? Rèng lakè'. Rèng binè' nèka bhunten, hadirin. Fisik nèka ghulâ heran. Padahal, mon pas kekuatan, mon kekuatan rèng lakè' bân rèng binè'. Mon masalah kuat. Kèng mon ketahanan tubuh, nèka tahanan rèng binè'. Napa bhâi? Pasa'an tèngghu sè palèng ghâmpang. Rèng binè' nèka makè sambi nyosowè, sambi abân-emban. Pasa'an. Tang-tennang. Rèng lakè' nèka mon pasa'an pertama, kol kèng saor dâ' karèna, kol empa' jhuwâ ngajhâk nyerremenna. Maso' ghellem jeddhing, nyampang, Ka'. Kan èngghi. Rèng binè' kan biyasa, ta' èngghi, Bu? Torè, ta' osa entar ka pasa'an. Torè, sè èngghi lagghu biyasana sè jâgâ kaadâ' eppa' apa embu'? Embu'. Eppa' mon terro jâgâ kan nèngghi ghutèt, ya, Bu? Nèngghi li-ghuli, ta', ya, Bu? Padâ li-ghuli baru? Apana sè jâgâ? Orèngnga sè jâgâ. Kakè ca'na ghellâ' nèka nè jârong-jârong. Tèdung, torè. Antara embu' bân eppa', tèdung nèka aslina kamma tangè. Aslina tangèyan rèng binè'. Èngghi, kan? Tangèyan rèng binè' bân nèka, kèng rèng lakè' nèka bulân ghu-ghângghu, kassa' roko', kopi, roko', kopi, bi' kopi, noro' ta' lem dè. Mon dâ-bâdâ ta' ngopi, ghâlluwân nèka tèdung, Bu. Rèng binè' nèka polè tèdung nèka bânnè pas malem tèdung bhenteng, enten. Tengnga malem jâgâ rèng binè' nèka, ana' nangès. Jâgâ sè lakè' ta' ngèdhing sè binè', karna ana' pèta-pètaghi dâ' iyâ. Ambu ana' jâ' teppa' kaya lo, mah. Lopot dicolong. Tadi nyambung. Sabâ polè. Ana' ngèdhing. Lakèna ngèdhing marèn. Tèdung nè. Iyâ, arapa? Kacong ngèdhing kèya rèya. Bânnè ana' duwâ'. Coba kembali kita. WHO menyatakan ternyata seorang perempuan dan laki-laki itu lebih banyak laki-laki berisiko kena penyakit. Apa napa sebab? Sèttong, rèng lakè' mon andi' masalah ètahan. Sementara penyakit nèka 70% nèka sebab pemikiran, Kak. Makana sampèyan nèka ghâmpang teppanè penyakit. Apa napa? Mon andi' masalah, mon wet-ruwet ètahan. Mon nèka nyarè orèng. Terros èkakandhâ. Dhâddhi rèng binè' nèka mon andi' masalah kassa' ghâmpang èpakalowar. Bâdâ pegghel dhiddhi' èkoca'aghi. Ta' nyaman sakonè' ghighir ka sè lakè'. Sè lakè' tadâ' cobik èbhântèngngaghi. Makana lekkas bârâs. Èngghi mon ajhâling secara kenyataan saos, kodhuna Sè kodhu koros nèka rèng lakè' napa rèng binè'? Kan rèng binè' sè kodhu koros, ta' ghi? Tèdung-tèdung dhi-budhi. Èngghi. Karna rèng binè' nè makè ngantok ka dâ' remma, mon ana'na ghi' lo' ngèddhâ, lo' kèra tèdung. Ana'na ngèddhâ, lakèna to'-bâto'an, terancam ghi' nèro. Jâgâ, jâgâ ghi' lagghu, jâgâ dâ'-adâ' ghi, Bu. Rèng binè' jâgâ dâ'-adâ' bânnè pas neng-enneng koropan pi-kopiyan, langsung ka dâpor. Kasemmo kor kèng pol 8 ghi' ta' marè. Marè tana, rèngkessan, sapowan, bâ-kombâ, mor-jemmor, ana'na. Rèng binè' nèka lakona bânnya'. Mala rèng binè' nèka èkoca' ta' andi' lako, aslina pola ta' andi' gaji. Mon lakona adâ' ghân rèng binè'. Rèng binè' nèka alako è roma ta' ambu sakalè. Molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè alako tok. Tèdungnga ghi' èkalako. Mungkin ya, kok sè nyambi dengki. Dhâddhi, mon kita bahas masalah kesibukan, empuk nèka. Tapè secara realita, sè koros nèka bânnè empuk. Tapè tang kanca, ya. Termasuk sè neggu' mik, kan koros kèya, Bu. Kodhuna kan rèng lakè' sè nempo nèka, rèng binè' sè kodhuna koros. Enten rèng binè' nèka, adâ' rèng binè' malarat, rèng binè' koros nèka, pas tèbok-tèbok kabbhi. Anapa? Anapa rèng binè' nèka mon andi' masalah èkalowaraghi, èghighiraghi, èkoca'aghi. Makana bâbân rèng binè' nèka lo' patè bânnya'. Lo' padâ bân tang kanca, Bu. Kan Ibu pegghel ghi' lagghu sampè' lem-malem ya tahan. Lem-malem ghi' ta' marè ètembung bi' binèna polè. Ya iyâ. Terros sè maraghâ sè binè' pas melkot dhâjâ. Èraghâ polè napang sè binè'. Sampè' ghi' lagghu. Pegghel kadhibi', jhâ' bân-embân. Pramèla ka'dinto. Ketika penyakit nèka lebih banyak bersarang kepada laki-laki, angka kematian itu laki-laki yang paling banyak. Sampèyan buktèyaghi bhâi kanto, pastè orèng lakè' bân orèng binè' lebih banyak orèng lakè' matè kaadâ'. Orèng lakè' matè kaadâ'. Kèng dhika èdu'aaghi sampèyan, Ka', mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng sè lanjhâng omor. Amin. Sè nomer dua, anapa ma' orèng lakè' bânnya' matè kaadâ'? Sè nomer dua, ca'èpon ulama, li maslahatil aulad, lakar sengaja bi' Allah bânnya'an rèng lakè' èpamatè kaadâ' untuk ajâgâ kamaslahatanna ana'. Anapa ana'? Ana' nèka mon èdina bapa', dhâddhi jâtèm. Dhâddhi jâtèm. Kèng ana' nèka mon dhâddhi jâtèm, justru jân bânnya' sè aberri'â pèssè. Mon èdina embu', bâdâ sè aberri'â pèssè? Adâ'. Sè èbahas nèka jâtèm, jân èdina bapa', orèng jân nèser. Pas mon embu' sè nonggu ana', ana' nèka ta' kèra mellas. Ta' kèra ètoro'aghi mon bi' embu'. Bhidhâ mon pas sampè' embu' sè matè, pas bapa' sè odi'. Karna bapa' nèka ana' lo' cè' obina. Mon rèng binè' nonggu ana' nèka, nonggu ana' andi' ana' kènè', lakèna matè pas bâdâ orèng mènta'a nèka, sè èpakaadâ' pagghun ana'. Sampèyan mon abinèya ghulâ sèttong saradhâ, sampèyan panèser ka ana' ghulâ padâ bân nèser ka ghulâ. Mon sampèyan siap nèser arabât ka ana' ghulâ padâ bân nèser ka ghulâ, ya atorè. Kèng mon ta' bisa, sapora, lo' la'-sella' aè. Bhender, Bu? Ya iyâ, sampèyan, Bu. Kèng mon tang kanca rèya, Bu, kapan polè sè binè' matè, ta' abinèya polè. Jhâ' sè binè' odi', jhâ' bisa aènè ollè. Makè sè neggu' mik jhâ' padâ. Padâ. Apa? Sè ghulâ. Apa mon pangaterro? Ayo la bâdâ sè. Arembhughân marè. Tolès, tolès, 0823 3264 164 semua. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan ghulâ sè nambâ kèya nènga' ka nè'-binè', Ka', bulân ollèna malarat, nambâ. Ollèna malarat, malarat bân nè'-binè' ghulâ, Bu. Sè èkakana tang-totang, pan mangkèn ghulâ sè èkakana la ta' malarat, pas abinèya polè. Ènga' ka nè'-binè', lo' dhâddhi sè abinèya polè ghulâ. Mangkèn tao lagghu'. Tao obâ pèkkèran. Èsempen bhâi tang nomer, jâ' dhâggi' mon temmo di luar. Bisa arembhughân. Kor la siap ècabbhi, ya. Apa jâ' ghulâ amit ka nè'-binè', dârâ mellè koca' binèya polè. Terros. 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 Buwâng cèthak. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Lo' terro pajung emmas, Lè'?" "Tèghâl la pajungnga ghedhâng." Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Li maslahatil aulad, ajâgâ ana'. Mon rèng binè' sè nonggu ana' nèka, ètegghenè bi' rèng binè', open orèng binè' nèka, open. Makana bi' Allah, kabânnya'an orèng lakè' èpasèdhâ kaadâ' untuk ajâgâ maslahat ana' nèka. Dhâddhi, Ana' nèka saè ta' saè sè pertama tergantung orèng seppo. Sè palèng berpengaruh rèng seppo lakè' napa rèng seppo binè'? Rèng seppo binè'. Mangkana mon rèng seppo binè' nèka ampon saè, insyaallah pottra nèka ghâmpang saè, hadirin. Pottra nèka ghâmpang saè. Lebbi-lebbi ada ungkapan al-ummu madrasatul ula. Ibu itu adalah madrasah pertama dari semua pendidikan yang ada. Na'-kana' èsabâ' ka sakola'an, èsabâ' ka langghâr. Sebelum ka sakola'an, sebelum ka langghâr, rèng seppo binè' ka'dinto ngajhâri ka adâ', "Tangan kanan mana? Jangan lupa baca bismillah." Kan sanèka mon embu' ta' ènggi? Coba kalau salaman, kalau salim, cium tangan. Ibu itu adalah guru pertama. Mangkana mon rèng seppo binè' nèka bhâghus, pastè ana' nèka cenderung lebbi ghâmpang bhâghus. Apa napa sebab? Karena mon rèng seppo bhâghus, setiap kesehariannya kabhâghusân nèka ètampa'aghi, ètèndhâ bi' ana'. Lebbi-lebbi pas rèng binè' ahli ngajhi Al-Qur'an. Kèng sayang, mangkèn rèng binè' nèka lebur a-TikTokan. Ta' è Bhângkalan, ta' è Sumenep kabbhi mangkèn nèka andi' TikTok rata-rata. Ènggi napa ènggi? Ènggi la, zaman mangkèn nèka bâdâ remma, Ka'. Cuman ta' langkong, Bu', mon amaèna HP sè ten-bhuntenna ngalèng dâri pottrana. Karena mon sampèyan neggu' HP èkatèla' pottrana, pottrana mènta HP sakalè. Ènggi. Mangkèn na'-kana' kènè' kan bânnya' budhu bi' HP nèka. Bi' HP nèka lho. Jhâ' na'-kana' mangkèn nèka mon tanya'aghi è tengnga sakola. Bâdâ ghuruna, Cong? Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Diembung lagi sandal. Jawab dia boleh. Pendong cètak kecil tak mantoman. Ki ajawab, "Gak bahaya, ta?" Ini jawab na'-kana' mangkèn. Attas èsabâ', kalambhina èsabâ', pas berka' ka tèmor. Dâmma, Cong? Dâmma malem? Sambi berka', sambi nyambit. Jauh, kok jauh? Jangan tanya. Serbek. Benar, Ki? Pon lambâ' nèka na'-kana' ghubâ, dâ' jhâ' maènan lambâ' bânnè HP, jhâ' lambâ' abu sè ngamaèn. Ètompo', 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 pan sèkot nong-ghunongan, pas èkemmè, co'-konco'. Ta' karo nèka. Pesawat, mon la bâdâ pesawat lèbât lambâ', terbang, mènta pèssèna. Jhâ' makè emba tèdung ro èjâgâi, bâdâ helikopter, helikopter. Karo nèka lambâ' maènan, sepeda motor ghi' jhârâng lambâ'. Lambâ' mon bâdâ sepeda motor lèbât è Cempaka, ya tambâ ghi' kambuli è budi, èciom bâuna ro'om. Mon satèya mè' klesma. Mon lambâ' mè' adâ' apa-apa. Bu, laèn, Ka', laèn, laèn. Ènggi, insyaallah, mon sè neggu' nèka madrasah, mon sè neggu' nèka sakola, insyaallah bhâkal saè. Ènggi napa ènggi? Mangkèn la ana ghuwâ mon la PAUD, PAUD, ghi. Ta' PAUD. Lakèna bu'ud. Lambâ' TK, Taman Kèrè'-Kèrè'. Mungkin lah. Bukan gara-gara PAUD, kebetulan sampèyan makè lagu, tegghu laguna. Kalau kau anak soleh, tepuk tangan. Kan ghântheng. Kaulâ ollè nariya, deh. Pepe, pepe kalompang, bibir jeruk saloni. Ayo terus lagi. Mè' madu korang, aghâbâyân cukemmi. Dimulai dari seorang ibu yang baik, seorang ibu yang ahli ibadah, orèng binè' sè tako' dâ' ka Allah, insyaallah pottra-pottrana bhâkal dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Mandhâr, Cempareng, Cempaka, nè'-binè' sè hadir nèka mandhâr èdhâddhiyâghina orèng binè' solihat sadhâjâ. Amin. Èdhâddhiyâghina orèng binè' sè tako' dâ' ajunan Allah. Amin. Allahumma. Mobil keluar lagi, mobil sè lagi. Habib. Mobil Habib. Habib Kubra. Kali bâdâ kanto, ghi. Parèngè jhâlân, parèngè jhâlân dhimèn. Ngèrèng-ngèrèng kawan-kawan mobil, kawan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. wasallam. Ya habibi Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya habibi Ya imamal qiblataini, sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ma ra'aina Isa bisura illa ma ra'aina Isa bisura illa ilaika wal ghamama qad dhallat wal mala sallau alaika sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Burung sebelah mana? Bentar, bentar. Bânnè, bânnè Habib nèka. Bu, ma' bânnè ka tèmor polè. Kadhep napa ghulâ? Dâjâ nèka. Posang ghulâ. Itu pada salempet ngarep. Oh, mentang kanca rèya ghâjâ, rè. Ngara ko' nyengghuna kana PAUD kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kator sè kasokan nyabis. Man ra'a wajhaka ya kariman wa Man ra'a wajhaka yas'ad, ya karimal walidaini, haudhuka safil mubarrad, wirduna yauman nusyuri. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yo, nèka titip ta' lako. Laèn, nèka kan asambhung ka Kanjeng Nabi, nah, sabâ mangkana ghântengan laèn. Ghulâ dâri India, Bu. Langkong sih. Nah, mon ghulâ jhâ' alè-bâlè bân Salman Khan apa, no? Lah, lo' parcajâ, ya. Ta' kèra padâ parcajâ, jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Napa-napa polè, kan sakèng ngèdhing berta parcajâ. Pon, pendidikan nèka bhâkal saè, sè pertama, anak itu akan menjadi baik, faktor pertama yang sangat menentukan itu adalah orang tua, rèng seppo. Mangkana, "Idza taba aslul mar'i tabat furu'uhu." Mon rèng towa nèka ampon saè, ana' nèka bhâkal saè. Tergantung rèng towa sè pertama. Mangkana, untuk saèna ana', maka rèng seppo nèka dituntut dhâddhi na' poto sè saè. Mon la rèng towa nèka saè, insyaallah ana' nèka bhâkal dhâddhi na' poto sè saè. Ya, bâdâ remma, ya. Tegal, Bu, Tegal. Heeh. Pon, sè nomer dua, nomer sèttong orèng, nomer dua, bagus ta' bagus ana' nèka ditentukan oleh pendidikan. Apakah sudah mendapatkan pendidikan yang sesuai? Karena pendidikan nèka juga harus ada penyesuaian. Makana Sayyidina Ali nèka pesen, "Allimu auladakum, fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum." Ajhâri pottrana ajunan kalabân pendidikan yang sesuai. "Fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum." Karena pottra-pottrana sampèyan nèka bhâkal menghadapi zaman. Pottra-pottra sampèyan itu diciptakan di zaman, sè zaman ka'dinto ta' padâ bân zamanna panjhennengngan lambâ'. Lambâ', bahasa Inggris nèka èkoca' bahasana rèng kafir, ta' ghi? Kan bâdâ terkadang ro, wah, apa jhâ' bahasa Inggris? Bahasana rèng kafir. Mangkèn, Ka', ghulâ bân ajunan sè lambâ' èco-koco bahasa Inggris bahasana rèng kafir nèka, ternyata mangkèn dipelajari bahkan di pondok-pondok pesantren. Apa-napa sebab? Karena bahasa Inggris ini merupakan bahasa internasional. Sehingga ghulâ bân ajunan mon onèng bahasa Inggris, entara ka naghârâ kamma'a bhâi, entara ka Cèna. Sampèyan ta' osa dâpa' ka Cèna. Lè' bi' lè' bi' cong li li ngai sancang, ghu ta' osa. Kor la onèng, "Good morning, good morning, morning." Disesuaikan dengan zamannya. Pendidikannya harus sesuai. "Fa innahum makhluquna." Pottrana sampèyan nèka èghâbây ta' padâ bân zamanna sampèyan. Conto polè, zaman lambâ', zaman pon. Mon bâdâ orèng asakola ka sakolaan SD, lambâ' nèka SR, sekolah rakyat. Pertama nèka, kèng ta' nyapo', nèka kèng ngèdhing berta. Lambâ' nèka ca'èpon SR, sekolah rakyat. Sebelum akhirnya menjadi SD. Padâ bân TK nèka, sebelum menjadi PAUD. Lambâ' SR, sekolah rakyat. Akhirnya aobâ SD. Lambâ' zaman kona, mon bâdâ orèng jhâm parèng nèka asakola SD, kan jhâu lambâ'. Orèng pas ngoca' rèng towa. "Ya, bâcong jhâ' asakola jhâ' rèng Pa' Camat tuh bâdâ. Kalèbun bâdâ." Èngghi, kan? Zaman lambâ' sakola formal nèka tabu, hadirin. Lambâ' nèka sakola formal ta' penting. Sè penting tao abhâjâng, sè penting tao ngajhi Qur'an, sè penting onèng syariat Islam. Nèka cokop. Bella kan lambâ', sè ètanya'aghi kaadâ' nèka lambâ' mon bâdâ rèng lakè' mènta rèng binè'. Sè ètanya'aghi pertama, tokang ngajhi Qur'an. Sanèka, yâ, orèng. Mondhuk dimma, ngajhi dimma. Mangkèn sè ètanya'aghi bânnè sanèka, bârâmpa ghâjina sabulân? Mon lambâ' ta' endâ' ka ijazah, èngghi jhâ' lambâ', hadirin. Kèng mon mangkèn kaulâ bân ajunan, ijazah itu dibutuhkan. Akhirnya muncul sekolah-sekolah formal untuk menyesuaikan dengan zaman, karena zaman na' poto kaulâ bân ajunan budiyân, ka'dinto ta' padâ bân zaman kaulâ bân panjhennengngan samangkèn. Bahkan pengasuh-pengasuh pondok pesantren ka'dinto mangkèn semuanya sudah punya ijazah S1, S1 atau yang setara dengan S1. Nèka ghi' bâ' molè. Nèka kena solarangan. Nèka mon èbukka' lo' paju juwâl polè ka bungko. Nèka mon ta' ghulâ bisa 7.000 lagghu'na. Mon saarè ollè empa' kan. Sakalangkong. Ya, sakalangkong. Sakalangkong. Du'aaghi ter lanjhâng omor, mèyan. Sè laèn budiyân matè kabbhi karè sampèyan bi' jhughân. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, mungkin banyak para kiai yang sekolah, meskipun ta' ngampus, tapi terdaftar di suatu kampus untuk mendapatkan ijazah S1. Kenapa? Karena ada perencanaan di waktu yang akan datang, yang menjadi pengasuh pondok pesantren, yang menjadi yayasan, itu minimal harus punya ijazah S1. Lakar S1 ijazahna ghâbây napa mon bi' kiai? Kiai nèka sè penting kan onèng Jurumiyah, Alfiyah, Kawakib kan nèka. Tapè mon ghu'-lagghu' nèka kiai ta' andi' ijazah, hadirin, mon pas syarat untuk menjadi yayasan, ketua yayasan, atau pengasuh pondok pesantren yang pondoknya terdaftar minimal harus S1, maka kiai makè la pènter molang kètab, mon ta' andi' ijazah ta' bisa menjalankan pondok pesantrennya. Jelas, jelas, jelas sih. Itu penyesuaiannya. Jadi kudu disesuaikan dengan zamannya. Makanya mangkèn nèka ta' heran, mangkèn nèka seppo, mangkèn nèka bânnya' sè kuliah mangkèn nèka. Apa napa? Karena seakan-akan akan terbit undang-undang seperti itu, bahwa ghu'-lagghu' nèka untuk menjadi yayasan, untuk menjadi pengasuh pondok pesantren yang pondoknya terdaftar, minimal harus punya ijazah S1. Jadi, mon ta' andi' ijazah S1, makè la andi' pondok nèka bâgi ka orèng nyamana pondok. Makanya alhamdulillah di tengah-tengah kita ada Lembaga Pendidikan Islam Miftahul Ulum, Yayasan Al Maunah. Sè è ka'dinto nèka pendidikannya alhamdulillah ada PAUD, ada TK, ada SDI, ada SMPI. Sè sampèyan kalabân maso' pottrana ka ka'dinto nèka, maso' sakalèyan ollè duwâ' sekaligus. Sampèyan mon maso' ka SDI, sè èajhâri dâlem pastè kètab, pastè Qur'an, pastè akhlak, tapè ollè ijazah. Yang ijazahnya setara persis padâ bân pottrana sampèyan asakola SD umum, guys. SD negeri padâ dâ' bhidhâna ijazah. Yang masuk SMPI di Al Maunah, nèka sampèyan asakola sakalèyan tapè ollè duwâ', S.C.-na è dâlem pelajaranna Ta'limul Muta'allim, èajhâri Fathul Qarib, èajhâri Jurumiyah. Bân ollè ijazah sè ijazahna persis padâ bân ajos ijazah sekolah SMP negeri. Saè napa ta' saè? Saè napa ta' saè? Mangkèn orèng pas ngoca', "Dâ' remma kiai paghi ro'-noro' formal ta' la ngurusi kètab dhiyâ." Hadirin, mangkèn nèka mon ta' èberri' ijazah nèka nyèmpang, Ka'. Nyèmpang. Apa napa? "Fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum." Zamanna kaulâ bân ajunan mangkèn nèka lo' padâ bân zaman kaulâ bân ajunan lambâ'. Jelas, jelas, jelas. Kabhutowan mangkèn nèka, hadirin. Kabhutowan. Sapora, sapora. Dhân kaulâ nèka dhimèn ketika mondhuk. Dhân kaulâ nèka ta' ghellem asakola formal. Dhân kaulâ nèka mau fokus è kètab tok. Dhân kaulâ sakola aliyah lalu melanjutkan ke S1. Nèka S1 lalu teman masuk pon. Rencana la ta' ngala' ijazah kaulâ. Sè penting la onèng ngajhi kètab. Panabi dari S1 kaulâ tidak mau melanjut kepada S2. Dhân kaulâ pas èyèntarè bi' ghuru dhân kaulâ. Ghuru dhân kaulâ adhâbu sanèka, "Kakè jâ, Cong, ghu'-lagghu' makè pèlakka I'anatut Thalibin, makè pèlakka Fathul Mu'in. Kèng mon kakè ta' andi' ijazah S2, percuma. Fathul Mu'in kakè ta' kèra bisa èajhârraghi ka na'-kana' kampus." Mangkèn nèka pelajaran-pelajaran yang formal sudah masuk ke pesantren. Contohnya bahasa Inggris, di pesantren sudah diajarkan. Pendidikan-pendidikan luar nèka lho, pendidikan formal nèka lho masuk ke pesantren. Mon sè santrè ta' andi' ijazah, makè la pèlakka fikih, makè pèlakka suruf, makè pèlakka nahu, maka ilmu nèka tidak bisa diberikan kepada orang-orang yang sekolah di kampus. Apa napa sebab? Karena makè pèlakka kètab mon ta' andi' ijazah, ta' bisa ngajhâr è formal. Sehingga ghu'-lagghu' coma pondhuk sè kemasukan ilmu dari luar, ilmu formal, sementara ilmu pondhuk, ilmu salaf nèka ta' bisa èajhârraghi dâ' ka formal ketika tidak punya ijazah. Akhirnya sè ngajhâri PAI, orèng-orèng sè lo' ngartè aghâma. Akhirnya ngajhâri tayamum, bâdâ Bhângkalan nèka kejadian. Ketika abahas masalah tayamum, tayamum nèka mon audhu ya cokop mowa bân tanang, mon adus aghulu ka tana. Masa nèka sè ngajhâri ghuruna? Karena sè ngajhâri PAI nèka bânnè orèng sè ngartè ilmu syariat. Mè' ngajhâri PAI, pelajaran agama Islam, pendidikan agama Islam, mon ta' andi' ilmu agama, andi' ijazah. Nèka bhender. Pramèla ka'dinto. Semoga potra-potrana ajunan sè bâdâ ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èlmona èpadhâddhi èlmo sè aghuna. Aghuna dâri dhunnya, langkong-langkong sampè' dâ' ka akhèrat, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Pon, sè pertama, ana' nèka bhâkal saè tergantung orèng seppo, ngghi. Orèng seppo yang menentukan sampèyan, Bu. Sè nomor dua, pendidikan yang sesuai. Maka mangkèn nèka è man-ka'dimman sudah ada formalnya kabbhi. Pondok pesantren nèka mangkèn meskipun tidak ada sekolah formalnya, tapi mempunyai ijazah mu'adalah. Yang ketika ijazahnya mu'adalah meskipun salaf itu sudah setara dengan pendidikan formal untuk bisa diakui. Penting mangkèn nèka, penting. Mon lambâ' nèka sakola nyarè ijazah nèka lambâ' èco-koco, kèng mon mangkèn mon tadâ' ijazah ta' èentarè bi' orèng. Jelas, jelas. Makanya alhamdulillah di tengah-tengah kita ada SMPI. Alhamdulillah di tengah-tengah kita ada SDI, ada PAUD, ada TK. Yang pendidikannya salaf, memuat salaf, ya jadi kitab, tapi mempunyai ijazah yang diakui oleh negara, sehingga keluaran Al-Maunah budiyân ka' kamma bisa bersaing dengan orang-orang yang ada di luar sana. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna, amin, Allahumma. Berdua. Nomor tello', terakhir. Ayo, Pak, mulai. India. Jhâ' korang bisa ngonjhâng polè. Jhâ' ghulâ ghi' lo' matè, taon dâteng ghulâ. Ghâmpang ngontrol lekkas. Berri' janda. Apa jhâ' siap-siapan dhâggi' ètaghi molè ta' èberri' sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer tello', ana' nèka bhâghus ta' bhâghus, saè ta' saè, sè nomer tello' tergantung lingkungan. Nomor satu, keluarga, orang tua, khususnya ibu, sebagai madrasah pertama. Yang kedua, pendidikan yang sesuai. Nomor tello', ana' nèka bhâghus ta' bhâghus, itu ditentukan oleh lingkup atau lingkungan hidup. Makè embu'ung saè, makè sakola'na nèka SMPI Islam Miftahul Ulum, makè SDI Miftahul Ulum, kèng mon kalowar dâri kanto bi' rèng towa ètorot ana'na ca'-kancan bhândhing orèng ta' jhâng-bhâjhâng, haram budhu pottrana hadirin. Makana ghulâ mengajak è man-ka'dimman pendidikan, torè, rèng seppo nèka kerja sama dengan pendidikan. Pottrana sampèyan èpasakola è kanto, molè dâpa' ka roma jâgâ jhâ' pa' torot. Karena terkadang sebagian, sè pentèng tang ana' la maso' la sakola, dâpa' ka roma marèna sè pentèng la marè asakola. È sakolaan coma 4 jam pottrana sampèyan. Sehari semalam itu 24 jam. È sakolaan coma 4 jam. È roma nèka 20 jam. È sakolaan makè èajhâri kètab, èajhâri akhlak, èajhâri halal haram. Kèng dâpa' ka compo' aca'-kancan bân sè ta' jhâng-bhâjhâng ètorot, kodhungnga èbukka' ètorot, maèn HP ta' ambu sakalè ètorot, nèko TV ta' ambu sakalè ètorot. Makè èajhâri kètab bânnya' è sakola ta' kèra bâdâ ollèna. Jhâ' sala'aghi sakolaan bân kèyaè mon pottrana ta' bhâghus, karena ketika èajhâri teori ka'dinto praktek è compo' ta' èbhânto bi' orèng seppo. Ta' mungkin ustad nèka mandhâr ka compo' sampèyan ajâgâ pottrana sampèyan bâng-sèbâng, ta' mungkin. Sèra sè ajâgâ ghulâ bân sampèyan. Makè la è kanto èajhâri kètab, lagghu bân malem, dâgâ salsal, dâgâ sebbit kètab. Kèng mon dâpa' ka compo' HP-HP-an ta' ambu sakalè ètorot. Budhu jhâ' cem-macem hadirin. Bi' na'-kana' binè' nèka cè' marèngès mangkèn. Marèngès, Bu. Binè' nèka mangkèn pas neggu' HP, mon lambâ' nèka kalowar, mon maksiat nèka. Mangkèn ta' osa kalowar, nèng è dâlem kamar bisa video call-an mangkèn. Mangkèn nèka bâdâ rowa compo' bisa ngèrèm video ka orèng laèn, bisa ngèrèm foto. Onèng ghulâ bân sampèyan, jhâ' ta' onèng. Ta' mon taon 2004 lambâ' mangkèn bâdâ HP, ngèrèm ghâmbhâr kembhâng palèng ngèpol. Nèka mon èkèrèm 100 sè dâpa' arbu. Kan èngghi lambâ', lagi ngangghuy multimedia. SMS bâlânjhâ ghâllu lambâ'. Mohon maaf, sebagian tek hilang ya, Bu. Kan sanèka lambâ', ngghi. Nelpon lambâ' lagi adâ' tek pokol 12 malem. Arapa? Gratis. XL, bukan gratis pokol 12 lambâ'. Ah, bu, adâ' tek sè terro dâpa' pokol 12. Bânnè tahajjud pun telponan. Nelpon la setengah jam ta' kowat baterena. Cenot, cenot, cenot. Akhir terpaksa nelpon sambi ècas. Ècas sambi nelpon la setengah jam, pas baterena kembung di budi. Lambâ' nè mon pon telponan, HP-na sè ngandung, mangkèn mon video call-an. Ah, minum, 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 minum. Nèng la sè bânnya'. Bâtang èngghi. Èngghi, kan? Mon lambâ' palèng ngèpol ta' kèra kèng, "Ayang lagi apa? Lagi di mana?" Lagi mencret. Ta' lambâ' sanèka karo tanya'aghi. Èngghi. I love you forever. Lambâ' nè palèng pon telponan tèghâ panas kopèng. Kapan la tobu' para' sobbhur? Ya sudah, yuk. Kita tutup. Ayo. Ya udah, matiin HP-nya. Kamu yang matiin. Kamu. Ih, kamu. Ya sudah, yuk kita matikan sama-sama tombol merah, kita pencet tombol, kita matikan sama-sama. Satu, dua, tiga. Tuh kan, tidak dimati. Mè' ghâliyâ ngèdingngaghi, no. Mè' tokang kok. Pengalaman, pengalaman sapa ya? Aduh, mon mangkèn pa video call-an deh, Kak, video call-an, amo-temmo mowa mangkèn deh, Kak. Amo-temmo mowa, mangkèn sè lakè' bâdâ è Jakarta, sè binè' bâdâ è Jempareng, rè amo-temmo mowa, Bu, mangkèn jhâu. Mon karo mowa sè paddhâng iyâ bhendhâna, tako' lè'èr, tako' noro' sakalè. Iyâ, mon karo lè'èr sè katèla. Mangkana ghulâ ngabâlâ man-kamman, nè-binè nèka mon èbhuntel-bhuntel lakè', jhâ' endâ'. Jhâ' ghellem. Makè lepas ngoca' acella' sambi akaca, ngala' odheng è lempet, mon mella' paddhâng è mata, mon meddhun bâdâ è atè, pret. Jhâ' parcajâ, mon ta' ghellem mènta makè ngoca' adâ', jhâ' parcajâ, kabâlâ. Mon sampèyan serius, ta' osa bhuntel-bhuntelan, Ka'. Pènta ka rèng towa. Dâ' iyâ, Lè'. Papi mami, a, a, e, e. Mata ambu sakalè. Jhâ' parcajâ ka kè'-lakè'an, Lè'. Kè'-lakè'an jhâ' nakal kabbhi, kè'-lakè'an jhâ' mellèng kabbhi. Kecuali engko'. Sia-sia pentong bi' ko' marèn. Cè' karo bi' lagu Pepe-pepe Kelompang, la kelepok-kelepok. Dhika cè' raddhinna, kantha ponèka Barbie, matoro' atang sabâ, tolong dupanjhâ'aghi. Pokokna jhâ' parcajâ, mon ta' ghellem mènta, jhâ' endâ', jhâ' endâ', mangkèn molaè dâri pangajiân, kabâlâ ka sè lakè'. Mas, malam ini saya butuh kepastian. Kau mau melamarku atau lu gue? Pon, jaga lingkungan. Insya Allah, mon tello' nèka saè, pottra ghulâ bân ajunan bhâkal saè. Amin. Sè nomer sèttong, toro' dâri orèng seppo binè'. Rèng seppo lakè' padâ, tapè sè sangat dominan nèka rèng seppo binè'. Nomor dua, pendidikan yang sesuai. Sè nomer tello', lingkungan hidup yang mendukung. Mon tello' nèka ampon saè, insya Allah pottra kaulâ bân ajunan bhâkal saè. Kita doakan anak-anak didik kita di Yayasan Al-Maunah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè tello' nèka èpasaè kabbhi, mandhâr rèng seppo sè hadir mangkèn nèka dhâddhi rèng seppo solihin solihat. Amin. Allahumma. Mandhâr guru-guru kaulâ bân ajunan sè bâdâ è lembaga pendidikan Al-Maunah sareng Allah èparèngè sehat lanjhâng omor sè barokah. Amin. Sehingga bisa abhâkta, bisa abimbing pottra-pottra kaulâ bân ajunan kalabân samporna. Amin. Sè nomer tello', lingkungan, peradaban, globalisasi, ta' terlalu bebas maso' dâ' ka Jempareng. Tapi insya Allah mon ngadâlem nga' nèka ta' pang-ghâmpang, Ka'. Makana ghulâ lebbi senneng kehidupan pelosok. È pelosok nèka mon obu' akamera nèka bâk tabu ghi. Mon ro' ta-kotta kan la biyasa. Calana ibit-sebbit, ya kan ghi anè mon ro' pong-kampong, ya kan ghi. Antengan nèka ghi jadi sorotan. Mon ro' ta-kotta nèka mon lo' antengan sè ta' lembur. Jadi mon, insya Allah mon la ngadâlem nèka insya Allah lebbi aman. Jadi rèng dhisa nèka bânnya' ontongnga. Nomor sèttong, globalisasi tidak mudah masuk. Dunia yang mengglobal, pengaruh-pengaruh luar ta' ghâmpang maso' ka dhisa nèka. Nèka mertung. Sè nomor dua, maso' ka dhisa nèka jhâlân kan bânnya' ghi' lo' ghântheng kabbhi, ro, ghi' bânnya' rosak mon ka dhisa nèka. Jadi jhâlân nèka mon ta' patè ghântheng nèka, insya Allah tabra'an lo' patè bânnya'. Èngghi. Karena tabra'an nèka faktor utama nèka marghâna jhâlân nyaman, ngebbut, pasti ngebbut. Kèng kapan tatabra' bi' orèng èkabellâ kèng jhâlânna berri'. Padahal mon abahas jhâlân berri', ta' kèra bâdâ bân dinna' rèya jhâlân berri'. Ya, kejjhâ' bân kennengngan kanto nèka, jhâ' mrèngès. Tapè enten kan, berhubung jhâlân lo' pas ghântheng kabbhi, padâ bân war-luar lo' pas lecet, adâ' rèng tabra'an ro kantowan kan? Adâ', nabrak adâ' rèng maca jhâlân kadhibi' bhâi malarat lagi nabrak. Nèka hikmana. Dhâddhi rèng pelosok nèka jhâlân ta' patè ghântheng, nèka hikmana. Nah, sè nomer tello' hikmana jhâlân ta' patè saè nèka, mon bâdâ rèng binè' ngandung, bhârteng. Di kanto buka addhung, ghibâ kalowar, rendi dâ' pa' kèngkong luar. Ca'na dâ' iyâ tengnga jhâlân. Jadi langsung buka 10, tapè jhugèn-jhugèn, ya. Nèka termasuk hikmah. Jadi ontong sampèyan bâdâ kanto. Mangkana sènga' makè bilâ, sènga' jhâ' ngallèm kan di Jempareng rèya. Ngallè dâ' emma jhâ' makè Bhângkalan padâ sella'. Kaulâ jhâ' nemmo pangallèyan ngallè dâ' enna' pola padâ jhâ' bi'-dhibi'ân dâ' bhâreng. Wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, sakadinto sè bisa èpadâpa'. Sajjhâm, Ka'? Ya, mon korang jam 2 penceramah. Oh, pas jam soro. Iyâ, mon sè bâbâ, nyangko ta' mello ya tas bagi. Mon sè bâbâ terros. Pengajian. Pengajian. Oke. Pengajian. Wis, saka'dinto, sanaosa sampèyan ghâjâ sè bâdâ pa' mandhâr bâdâ manfaat lagi. Kèngaè. Pon pottra terros aja tello' nèka kodhu jâgâ. Nomer sèttong, keluarga, nomer dua, pendidikan, nomer tello', lingkup lingkungan hidup. Tello' nèka mon saè kabbhi, pottra ghulâ bân ajunan pastè saè. Mon pottra ghulâ bân ajunan ta' saè, panyakèddhâ pastè tello' nèka. Mon ta' è keluarga, mon ta' è pendidikan, sè nomer tello' nèka lingkungan. Insyaallah, mon la kampong pelosok masongan nèka insyaallah saè, insyaallah saè. Mangkana lambâ' Nabi Muhammad nèka èsosoaghi ka Siti Halimatus Sa'diyah. Anapa? Karena Siti Halimatus Sa'diyah nèka orèng pedalaman, bân orèng pedalaman nèka akhlaknya lebih terjaga. Neng sejarah ètolès ketika dinto. Mandhâr pottra-pottra kaulâ bân ajunan dhâddhi na' poto solihin solihan, mabhunga masenneng ka rèng seppona mulai dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak tuh akan kita pembagian hadiah nih. Nah, kita mau tutup dâggi', oh, ditutup ada. Mungkin bâdâ polè marèna. Langsung, ghi. Torè, pokok tutup areng-sareng mandhâr barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك كما نورت السماء والأرض بنور شمسك أبدا أبدا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم تحصنا بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعنا بكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، إنك سميع الدعاء. رب اختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقوله لا إله إلا الله. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختم